Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунысь нылпи больницаез выльдӥзы, табере чылкак мукет сямен адӟисько тямыс пӧлысь витез ёзэтъёс. Воткакарысь 44-тӥ нылпи садын 20 арни удмурт кылэз дышето. Кыӵе азинсконъёссы пиналъёслэн, туннэ возьматонамы. «Удмурт дунне» газетлэн «Гурт адями» ӵектосын шараямын эшшо одӥгез вормись. Устоез кивалтӥсь номинациын вормиз Ольга Соловьёва. Элькунысь нылпи больницаын выльдон-тупатъян ужъёс йылпумъяськизы. Табере чылкак мукет сямен адӟисько палатаос но, операци лэсьтон висъетъёс но. Туала оборудование вуэмын реанимаци ёзэтэ. Клиника арлы быдэ 16 сюрс пала нылпиослэсь улонзэс уте. 30 ар куспын нырысьсэ выльдэмын эмъяськонниысь реанимация ёзэт. Куке нылпиез утёнын котькуд секунд дуно, ӧсъёс но гинэ рос-просэсь розеткаос но тырмыт луыны кулэ, шуо эмчиос. Выльдӥськон бере табере вань приборъёсты, аппаратъёсты дыкужымен огдыре ужатыны луэ. Реанимация арлы быдэ элькунысьтымы ог 300 нылпиос шедё. Татын юрттыны тыршо али вордӥськем нуныослы но, неврологиен, лек пыктосэн курадӟись пиналъёслы но. Озьы «Большой ремонт» программа улсын эмъяськонниысь тямыс ёзэтъёс пӧлысь витьсэ но озьы ик поликлиникаез тупатъязы. Ужъёслы 45 миллион манет висъямын вал. Элькунамы ужаны кутскиз эмъяськонниослы юрттэт сётӥсь волонтёръёс. Али 50 пала мылкыд карисьёс поликлиникаосы пырон азьын лыктӥсьёслэсь температуразэс мертало, колл-центръёсын жингыртӥсьёслы валэктон сёто, регистратураын эмкартаосты радъяло. Со сяна юртто тӥрлыкъёсты интыяны но. Озьы ик транспортэн висисьёс доры терапевтъёсты нулло. Волонтёръёс пӧлын студентъёс, егит ужбергатӥсьёс. Выльысь мытэмын пенсионеръёслы но огназы кылем арлыдоослы юрттэт сётон. Со сярысь тазалыкез утёнъя элькун министерство ивортэ. Волонтёръёс нырысетӥ вазиськонъёсты эскерыны кутскизы ини. 65 аресысь бадӟым улосчиосмылы сиён-юонъёс но эмъюмъёс доразы вутто. Тодады вайто, пандемия кутскем дырысен 2 сюрс пала волонтёръёс арлыдоос доры сиён-юонэн но ог 7 сюрс наборъёс люкылӥзы ини. Соослэн радазы ӟеч уж лэсьтоно султыны быгато вань мылкыд карисьёс. Кун Думаысь депутатъёс Россилэсь вуоно арлы коньдэтсэ нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы. Бюджет капчи ӧвӧл, солэн табышъёсыз ог 3 триллион манетлы ӧжытгес кулэяськонъёслэсь. Удмуртилэн Кун Думаысь депутатэз Андрей Исаев верамъя, шугъяськонъёс нырысь ик герӟаськемын пандемиен. Солы бюджетысь трос уксё кошке. Соин ик куд-ог ӧръёсъя коньдон висъян яке уретэмын, яке берлолы кельтэмын. Озьы ке но депутатъёс улосъёслы чаклам коньдонэз утён понна нюръяськозы, шуиз Кун Думаысь «Единая Россия» фракцилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез. Когда мы видим, что средства снимаются с онкологических больниц строительства, или как в Ижевске, с туберкулёзной больницы, мы не можем с этим согласиться. Потому что, конечно же, много денег тратится на борьбу с ковидом, и ковид — опасная болезнь. Но рак и туберкулёз не лучше. Воткакарысь 44-тӥ нылпи садын 20 ар талэсь азьло нырысетӥ удмурт группа усьтӥзы. Ӟуч карын, ӟуч семьяосын будӥсь нылпиослы удмурт кылэз дышетон удысын нырысь трос шуг-секытъёс кылдӥзы. Табере визьнодасьлэн Галина Перевозчиковалэн удмурт группае шедён понна быдэс карысь семьяос черодэ султо. Кыӵе мар мылкыдды? Ой, я рада. Мон шумпотӥсько. Галина Перевозчиковалэн бадӟым шумпотонэз покчиосызлы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатыны быгатэ шуыса. Воткакарысь 44-тӥ нылпи садын ужась визьнодась 20-тӥ арзэ удмурт группа нуэ ни. Ужезлэсь кулэлыксэ но пайдазэ котькуд нунал адӟе. Я считать умею по-удмуртскому. Одӥг, кык, куинь, ньыль. Я знаю, как по-удмуртски медведь. Гондыр. До свидания по-удмуртскому, ӟеч луэ. Но кӧня тани карамы но, ульчаысен но пумиськиськомы, соос шуо: нош ми пе ведь кӧня пе тӥ дышетӥды вал, кылбуръёсмес но тодӥськомы на ук, кырӟанъёсмес но пе ми тодӥськомы на ук шуыса. Но соиз тоже вроде урод ӧвӧл, соос ку соос, кытын соос тодысалзы на. Ӟуч карын но ӟуч семьяосын будӥсь нылпиосты удмурт кыллы дышетон понна нырысь ик анай-атайёсын одӥг кыл шедьтоно, шуэ визьнодась. Соин ик нылпи садын трос ужрадъёс ортчытъяло анай-атайёсын ӵош. Нылпизылэн быгатонлыкъёсыз пыр соос но удмуртлыкез тодыны но гажаны дышетско. Садикын кылбур да кырӟан сёто ке, гуртамы вераськиськом, дышетэ, повторять каре ми сьӧрын, ну, возьматэ концерт. Пиналъёслы удмурт кыллы гажан пыӵатон уж пӧртэм амалъёсъя нуиське. Удмурт кылъя занятиоссы ӵемысь ортчо пичи музей комнатаязы. Сое 20 ар куспын Галина Перевозчикова паськытатӥз ни. Котькуд арбери удмурт калыклэн вашкалаеныз тодматэм сяна, пичизэ но, бадӟымзэ но паймытэ. Та удмурт сэрегамы мыно ке, соос удмурт кылын озьы со вераны туртто ни та арбериосты но, мае ке ортчиськомы, мае ке соос запомнить каризы ини, соосты верало со именно мукет интыосын, тани игровой зонаосын, шуомы, уг поттыло удмурт кылзэс, нош именно та удмурт сэрегамы мыно ке, удмурт кылын верало. Нылпи садын удмурт кылэз тодэмзэс покчиос азьланьтыны быгато Воткакарысь нырысетӥ школаын. Татчы 44-тӥ нылпи садысь удмурт группаысь пиналъёсты ваньзэс куто. Кӧня ке но всё равно удмурт классэ мыно, соосын туж капчигес ужаны милемлы, соослэн удмурт культураез соос умойгес валало, удмурт куараосты тросэз тодо ни, кӧня ке кылъёсты тодо. Соин ик туж бадӟым тау шуэм потэ нылпи садлы ни. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртилэн дано кунмуртэз Валентин Тубылов элькунлэн вылӥ данъетэныз пусъемын. Парламентаризмез азинтон понна гадьпус чакламын кат кылдытон удысын кема но азинлыко тыршем улосчиосмылы. Вылӥ данъет Удмуртилэн кунлыкезлы 100 но Удмуртиысь Кун Кенешлы 25 ар тырмон улсын кылдытэмын. Валентин Тубылов элькунлэн Вылӥ Кенешезлэн 12-тӥ ӧтчаменыз кивалтӥз. Солэн ужан аръёсыз 90-тӥ аръёсы тупазы. Соку Вылӥ Кенеш шаермылэн выль вакытэзлы инъет кылдытӥз. Кутэмын вал кун кат, кылдытэмын коньдэт но трос мукет инъет луись законъёс. Мон ужакы выль сыӵе символъёсны кутылӥм вал. Ну вот. А табере ваньмыз вань. Шуом, флагез но, гимнэз но, ӟуч кылын но, удмурт кылын но. В общем, луонлык сётэмын одӥг кадь весь вань калыклы. Ми одӥг но ултӥямын но ӧвӧл ми. Нош Глазкарын буре вайизы Иосиф Наговицынэз. 27-тӥ коньывуонэ сӥё-дано мемориал пул усьтӥзы. Удмурт автономиез кылдытӥсь ӵапак Глазов ёросын вордӥськемын. Со усьтӥз синъёссэ удмуртъёслэсь. Кулэ ӧвӧл вунэтыны со адямиез но, сыӵе адямиосты вообще. Кутскимы со премия сётыны, туэ луоз ни куинетӥ арзэ, куинетӥ адями басьтоз ни. Оскисько, та уж уз дугды. Музей но вань, Октябрьской школаын памятник но солэсь выльдытэмын. Возиськом ми Иосиф Алексеевичез дуно адями карыса. Ужрадэ Иосиф Наговицынлэн внучатый племянницаез Валентина Хазиахметова но пыриськиз. Со чыжы-выжыез сярысь кӧня ке книгаос гожтӥз ни. Буре ваён пулэз интыязы Иосиф Наговицынлэн ужам юрт вылаз. Татын солэн кивалтэмез улсын 1921-тӥ арын толшорысен инвожо толэзёзь ужаз Вотской автономной улослэн революционной комитетэз. Яратӥсько ужась адямиослэсь киоссэс, соин котькудӥныз, скал кыскись-а со, механизатор-а, одно ик кибордазы кутскыса ӟечбуръяськисько, вера «Удмурт дунне» газетлэн «Гурт адями» ӵектосэз улсын шараям эшшо одӥгез вормись. Таяз радэ газетчиос ӟечкылазы «Устоез кивалтӥсь» номинациын тужгес но трос куара люкам Ольга Соловьёваез. Та нылкышноез Эгра ёросын тодӥсьтэмез ӧвӧл. Со 18 ар ӵоже ини гурт возёсъя ёзэтэн кивалтэм улсын ёросысь вань гуртъёсы одӥг пол гинэ вуылэмын ӧвӧл ни. Вазь ӵукна, нош со уж дораз ни. Яратӥсько ужме, огшоры чеберъяськытэк вера Ольга Соловьёва. Нош 18 ар талэсь азьло со чутрак пумит вал гурт возёсъя ёзэтэн кивалтыны. Но ёрос тӧрозы адӟиз-шӧдӥз луоз таӵе пичи мугоро гожтомуртлэсь бадӟым быгатонлыкъёссэ, кужмысь администрацие кыскиз. Нош табере солэсь ужамзэ калык дунъяз. Ольга Соловьёва тужгес но трос куара люказ «Удмурт дунне» газетэн ялэм «Гурт адями» вожвылъяськонлэн «Устоез кивалтӥсь» номинациын. Толон бӧрдӥ, кӧлны выдӥ но, кыӵе ке кылъёс пе верано дыр, мыным бӧрдыны кутскез понна. Озьы толон бӧрдӥсько. Кыӵе пе калык даноесь вань, чебересь, визьмоесь, гуртын ужало кивалтӥсь луыса. И малы ке мон потӥ, и синвуэ потӥз. 2991 куараез, почти 3009 куара гинэ ӧз тырмы. Со туж но туж бадӟым, соос туж нюръяськыса мынӥзы Шаркан ёросысь «Восход» хозяйствоен кивалтӥсен Анатолий Хохряковен. Вожвылъяськонлэн валтӥсь малпанэз — гуртоослэн асьсэлэсь улосчизэс данъян мылкыдзы. Алдаськыны уг лу, лыдъяське вотэс пыр яке кагаз вылэ кельтэм улэп куара. Капиталина Чиркова шуген ветлэмез шоры учкытэк, гуртысьтыз котькуд корка пыраз синмаськымон адямиез понна куара люказ. Сыӵе адями, сыӵе адями со, муспотон. Бубиз но вазь кулӥз, мумиз дояркаын ужаз. И ещё со мамаезлы но юрттӥз, сыӵе ходовая. Пинал дырысен. Ольга Соловьёва аслыз но, вӧзысьтыз адямиослы но маза уг сёты. Соин малпам ужъёсыз йыраз кагаз вылэ уг кылё, улонэ пыӵало. Много было правильных слов, но она, кроме всего прочего, ещё и умудряется ведь делать. А я вам сейчас скажу, что она делает, что она вытворяет. 151 миллион через Министерство сельского хозяйства, 13 деревень с газом у нас в этом году добавятся. Это Министерство сельского хозяйства, это отдел сельского хозяйства, это Ольга Александровна. Делая какой-то проект, она уже задумала ещё 10. Таиз ар понна гурт адями вожвылъяськонын вормемъёслы, куинь кышномуртъёслы данъетъёс люкылэмын. Но газетчиослэн малпанъёссы вань ни азьпала аръёслы но. Ваньмыз куром проектэз азинтыны, и али малпаськом сое уката бадӟымгес, паськытгес, тунсыкогес карон ласянь. Может быть, ӵектом не просто адямиосты, а быдэс гуртъёсты. Туж потэ маке но вот ӟечсэ лэсьтэм тужгес но пичи гуртъёслы, кудъёсаз кивалтӥсьёс но шергес вуо, и соослы ӧжытгес усены, шуод-а, мар-а, вылласянь. Ватсалом на, туэ «Удмурт дунне» газетэн ортчытэм вожвылъяськон Президент фондысь грант сётон но Удмуртиысь журналистъёслэн огазеяськонэнызы юрттэмез улсын ортчиз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Кузебай Герд нимо гимназиысь медиалабораториын дышетскись пиналъёс матысь дыре вакчи мультфильмъёсты кылдытон борды басьтӥськозы. Соос удмурт кылэз дышетонлы сӥземын луозы. Нош кыӵе огъя югдур мультфильмъёсын али, мае но кытысь учкыны пиналъёслы анимация калык куспо нуналаз, тодӥз Анастасия Пушкина. Мон ужасько фотошопын. И татын анимация по такому принципу, что тон котькуд кадрез кӧня ке перерисовываешь. Одӥг секундъем анимацилы куддыръя ӝыны нунал быре, шуэ суредась Анна Образцова. Капчи ӧвӧл, но тунсыко. Аня анимацилы ачиз дышетске, ваньмон дыръяз. Али туж трос пӧртэм способъёс анимации, но мон шуысал, что одӥгез но не устаревает. Малы ке шуоно, соос пӧртэм эффект сёто. Кызьы, например, живописьын тоже трос направлениос вань, и соос всё равно уло. Мон та проектэз лэсьтӥсько в основном тоже киын, хотя вань более автоматизированные, такие уже заданные способы движения. Буёлъёс. Буёлъёс. Ӟечбуресь! Туннэ асьмеос тодматскомы пӧртэм буёлъёсын. Таиз нош анимациен кӧня ке ар ӵоже ужась Сидоров семьялэн мультфильмез. Удмурт кылэз дышетонлы сӥзем мультиксы пӧлысь таиз нырысетӥез. Нылпиос мед адӟозы сое, мед тунсыкъяськозы удмурт кылын, мед соос сое яратозы, мед данъяськозы, мед гажалозы. Ми тани кунгож сьӧрын улӥськом ке но, ми вераськиськом асьме нылпиосын удмурт кылын, семья куспын-а, куноын-а. Таӵе удмурт команда кулэ мар ке, сое валазы «Шунды» огазеяськонысь егитъёс но. Куинь сериен «Моко но Боко» удмурт мультфильмзэс радъяку удмурт аниматоръёс туж уг тырмо вал, ужазы Мускоысь ӧнерчиосын. Кызьы кулэ адӟиськыны, там, сандыкъёс, даже удмурт кыӵе ке корка кызьы кулэ возьматэмын луыны мультфильмын. Сое ваньзэ кулэ вал, ну, 10 пол, шуом, учкыны, валэктыны. «Шундыослы» «Моко но Боко» мультиксэс лэсьтыны 2 миллион манет кулэ луиз. Егитъёс соку азьмуртлэн фондысьтыз грант утӥзы вал. Валамон, выль мультфильмъёс лэсьтыны нош ик коньдон кулэ. Но солэсь азьло умой луысал удмурт командалы тыро-пыдо дышетскон радъяны. Йӧскалык политикая министерствоын шуо, та малпанэз проект пыр коньдон басьтыса радъяны умой луоз. Но татын валаны кулэ, со кулэ луыны мерлыко огазеяськонъёс юридический формаен, но озьы ик быгато пыриськыны муниципальной образованиос. Азьло аръёсы анимациен вырись удмурт егитъёс ӧй вал ке, али соос вань. Озьыен луозы ужъёссы но. Кылсярысь, Аня Образцовалэн таизлэсь анимациезлэсь Мускоысь удмурт кырӟасьлы быдэс клип кылдоз. Нош дасьсэ мультфильмъёсты учкыны луэ вотэсысь. Ӧжыт ке но, соос вань. Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.